Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡан имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Урыстәылантәи аҳақьымцәа Аԥсны ачымазцәа ргәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Адунеи ачерқьес жәлар иазгәарҭоит амилаҭтә бираҟ амш. Ихацыркуп арҵаҩцәа аԥсихологцәа рквалификациа аизырҳара. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба идикылеит Урыстәыла Ленинградтәи аобласт аҿынтә аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп аобласт ахада актәи ихаҭыԥуаҩ, ахадара анапхгаҩы, иара убас аиҳабыра. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аԥсуа ган шазҿлымҳау Урыстәыла арегионқәеи дареи аимадара рыбжьаҵара. Ленинградтәи аобласт ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Игорь Петров иҳәеит, изҭаараны иҟоу аҭыԥқәа азгәаҭаны ишрымоу. Аусеицура акәзар, уи ақыҭанхамҩа аганахьала акәхоит. Ари аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа. Важнейшим направлением в нашей внешней политике является взаимодействие с Российской Федерацией. Безусловно, это взаимодействие невозможно без взаимодействия с субъектами Российской Федерации. В этой связи для нас очень важна работа, которая началась с Ленинградской областью, область, которая динамично развивается, по некоторым показателям находится в лидирующих позициях в Российской Федерации. Конечно, это стало возможным благодаря усилиям и опыту команды во главе с губернатором Александром Юрьевичем. Мы это знаем не понаслышке. Буквально в декабре наша делегация посещала Ленинградскую область. Наши коллеги имели возможность посетить ряд крупных предприятий, увидеть то, что происходит на территории. И, безусловно, впечатлило наших коллег. Мы благодарим вас лично, всю вашу команду за организацию этого визита. Ваш визит, безусловно, придаст импульс взаимодействию с Ленинградской областью. Пользуясь случаем, хотел бы от лица Аслана Бжания, главы государства, передать приглашение губернатору Ленинградской области Александру Юрьевичу посетить Абхазию в любое удобное для него время. Александр Юрьевич планирует посетить вашу страну примерно во второй половине мая с мотопробегом. У нас их намечено два. Один будет в конце лета, мотопробег Владивосток — Выборг. Через всю страну будут ехать большая группа мотоциклистов, и это такое грандиозное событие, заезжая во все значимые города и так далее, и так далее. Но здесь будет маленький мотопробег именно по вашей стране. Уже побывали, значит, Александр Юрьевич с этими спортсменами, мотоциклистами, так назовём их, да, в Крыму, в Сочи. Ну и, конечно, после того, как ваш визит состоялся к нам, значит, было решено, что посмотрим здесь, в этом режиме, вашу страну. Вообще, Ленинградская область, конечно, сотрудничает с очень многими регионами и даже странами. Но Абхазия, конечно, особый случай. Тут и личные впечатления молодости, когда здесь был когда-то, и Александр Юрьевич здесь был тоже. И, конечно, ну, я думаю, у всех россиян к Абхазии совершенно особое отношение. Аԥсны имҩаԥысуа раԥхьатәи амедицинатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла иаҭааз аҳақьымцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа ргәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Уи инаҷыдангьы рколлегацәа абжьгарақәа рырҭоит. Убас аневролог-реабилитолог Елизавета Конева ареспубликатә хәыҷтәы реабилитациеи Аҟәа ақалақьтә хәышәтәырҭеи рҿы ачымазцәа лыдылкылоит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аневролог-реабилитолог Елизавета Конева лусура хацыркын Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аневрологиатә ҟәша ала. Ареанимациатә ҟәша даҭааит илзеиҭаҳәан ачымазцәа зырхьаауа, рыхәышәтәра шымҩаԥысуа. Иара убасгьы аҳақьым илыдылкылеит ацхыраара зҭаху апациентцәа. Иахьатәи сусура абжьгаратә ҟазшьа амоуп, лҳәеит лара. Ареспубликатә хәыҷтәы реабилитациаҿы акәзар, аҳақьым илыдылкылеит 10-ҩык инарзынаԥшуа, еиуеиԥшым ачымазара идыргәамҵуа ахәыҷқәа, аиҳаракгьы дара зымала изымныҟәо ареабилитациа ахыжьра зҭаху зҭаху ракәын. Елизавета Конева илҳәеит лгәы ишаахәаз ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо ала ахәышәтәырҭа ахьеиқәыршәо. Лара ахәыҷқәа рчымазара ҭылҵаауан, аҳақьымцәа дрыҿцәажәон, аҭаацәа абжьгарақәа рылҭон. Иазгәалҭеит ахәыҷқәа иахәҭоу ацхыраара шроуа. Большое количество детей, которые нуждаются в реабилитационной помощи и поддержке, они её и в республике получают. Безусловно, нужны высокотехнологичные курсы реабилитации, вот, которые должны периодически проводиться этим детям, да. Вот, но в полном объёме помощь высококлассная, она есть, и я восхищена специалистами, которые работают. Александр Калеиџьан ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз имоуп. Аҳақьымцәеи аҭаацәеи еицхырааны ахәыҷы ишьапы дықәгыло дҟаларц азы аус идырулоит, алыҵшәа бзиагьы имоуп. Прям по тебе видно, что ты большой молодец, вот, что ты много занимаешься, и мне кажется, ты сможешь сам ходить на ходунках четырёхопорных. То есть без поддержки взрослых с двух сторон, да, не быстро, но ты этого сможешь добиться, если над этим работать. Состояние у ребёнка очень прекрасное, как она нам сказала, как высказала. Самое главное сейчас убрать сколиоз. У нас в брусьях самостоятельно ходит, а так с поддержками. Вот, бывает то, что поддерживаем. Ну, дома тоже занимаемся. Ари ацентр аҿы аус зуа ареабилитологцәа ракәзар, ирҳәоит ас еиԥш зԥышәа ҳараку аҳақьымцәа ахьырҭаауа, рԥышәа ахьрымардо дара рзы акыр шаҵанакуа. Аспециалистцәа раара, рдырра ҳаилыркаара аҟынтә даараӡа ҳа ҳзыҳәан ҵакра ду амоуп, избанзар ари аус ҳара ҳус ҳнапы злаку, ҳус арҽеира аганахьала, аиӷьтәра аганахьала аума ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭоит. Убри аҟнытә, нас, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу аспециалистцәа раара еиҿызкааз Аминистерство здравоохранения аганахьала. Урыс бызшәала уҳәозар, ҳтактика ведения абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, убригьы ахәшьара ӷәӷәа алҭеит ҳәа назысҳәарц сҭахуп. Нас ҳара аспециалистцәа, уи сара сымацара сакәӡам, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа аус рыдызуло, зегьы ҳара ҳаизаны абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ирыхәҭоу азыӡбан убыс еиԥш иазааиуа специалистцәоуп ҳаргьы. Аневролог-реабилитолог Елизавета Конева илҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи дареи аимадара шрыбжьоу, аԥхьаҟагьы аԥышәа аимдаразы аусурақәа ишрыцҵахо. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит раԥхьатәи аԥсуа медицинатә форум иалахәыз Урыстәылатәи аделегациа ахаҭарнакцәа. Александр Анқәаб иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәылатәи аҳақьымцәа афорум алахәреи иааиԥмырҟьаӡакәа иҟарҵо ацхыраареи рзы. Убри инаҷыдан иазгәеиҭеит Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраарала акыр зҵазкуа Аԥсны амедицинатә усбарҭақәа реиҭашьақәыргылара шалыршо. Аԥснытәи апациентцәа Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы ргәабзиара шеиӷьыртәуа. Урыстәыла анаукақәа ракадемиа академикцәа Александр Караулов, Константин Лядов, Сергеи Пузин, Иури Рахманин рхатә гәаанагарақәа рҳәеит Аԥсни Урыстәылеи рҳақьымтә еилазаара аусеицура ахаҳара ашьҭыхразы. Иахьа адунеи ачерқьес жәлар иазгәарҭоит амилаҭтә бираҟ амш. Еиҳараӡакгьы уи мҽхакы ҭбаала иазгәарҭоит Ҟарачы-Черкесиа, Адыгатәыла, Ҟабарда-Балкариа. Арыцхә аҳаҭыр азы еиҿыркаауеит ҽыла ахәмаррақәа, акәашарақәа, аспорттә еицлабрақәа уҳәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Анҵамҭа аефир азырхиара уажәазы иаҿуп, шәара уи шәахәаԥшырц шәылшоит амш еикәшара уахатәи аҭыжьымҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихацыркуп арҵаҩцәа аԥсихологцәа рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентр. Ас еиԥш адырра аизырҳара иазку акурсқәа раартра иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. Арҵаҩцәа аԥсихологцәа рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа аартын ашьақәыргыларатә сессиала. Уи иалахәуп арҵаҩцәа аԥсихологцәа ақалақь Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Гала араионқәеи иара убас ашкол-интернатқәа рҟынтәи. Алекциақәа мҩаԥыргоит апедагогикатә факультет аҟны иҟоу аԥсихологиа акафедра апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Ашьақәыргыларатә сессиа анхыркәшахалак ашьҭахь акурсқәа ирыццахоит латәарадатәи аформала. Мчыбжьык иҭагӡаны акурсқәа мҩаԥгахоит, алекциақәеи, атренингқәеи, аиҿцәажәарақәеи аформақәа рыла. Насгьы аҟаза иклассқәа дырбара. Акурсқәа ацҵара роуеит латәарадатәи аформала. Урҭ ирҩыроуп ихымԥадатәиу арефератқәа. Арефератқәа зҩыз, ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз ироуеит аршаҳаҭга излалгаз, ишалгаз акурсқәа ҳәа. Ас еиԥш акурсқәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп арҵаҩцәа аԥсихологцәа рпрофессионалтә компетенциа аизырҳара, ртеориатәи апрактикатә база арҭбаара, аметодика ҿыцқәа дырбара анаҩс уи ахархәаразы. Иахьатәи аамҭазы аԥсихолог ироль даараӡа иҭбаауп. Избанзар, иҟоуп хәыҷки дуи аԥсихолог ицхыраара иаргәаҟуа. Убри азын ҳара иҳаӡбеит акурсқәа инарҭбааны имҩаԥаҳгарц арҵаҩцәа рзын. Земфира Гәынба дыԥсихологуп, уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит Аҟәатәи 15-тәи ашкол аҟны аус луеижьҭеи. Лара ахәыҷқәа аус рыдылулоит, иагьазгәалҭоит иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа рааӡараҿы еиуеиԥшым апроблемақәа шцәырҵуа. Аха зегь раасҭа иалылкаауеит ахәыҷқәа ирымоу аинтернет шьцылара. Еиуеиԥшым апроблемақәа ыҟоуп, аха зегь реиҳа аҵыхәтәантәи аамҭа аинтернет аганахьала ахәыҷқәа аинтернети проблема даара идууп. Интернет-зависимость ҳәа иҟоума, интернет ахәмарра, иҽеим аусқәа рышҟа икылызго. Уи психолог иусура аҵыхәтәантәи аамҭа даара ихадоуп, даара зҿлымҳара аҭахуп. Атренингқәа ҟаҳҵоит, ҳаицәажәоит, аҭаацәа ҳрыԥхьоит, арҵаҩцәа. Земфира Гәынба ас еиԥш акурсқәа изныкымкәа дрылахәхахьеит. Хымԥада, акурсқәа аҭахуп, даара гәыӷра ҳамоуп, акурсқәа ҳаргьы иҳахәоит, аҿаргьы ирыхәоит. Сара знык акәӡам акурсқәа, есышықәса иҳаман, аҵыхәтәантәи аамҭа апандемиа алагеижьҭеи хәыҷык ҳаиԥҟьеит, иҳамаӡам акурсқәа, иҳамаӡамызт, аха уажәы даара гәыӷра ҳамоуп. Хәарҭарас иалои абас еиԥш акурс амҩаԥгара? Аԥсҭазаара есымша аҽеиҭанакуеит, аԥсихологиа аганахь ала есымша апроблема ҿыцқәа цәырҵуеит. Хаз-хазы аус ҳауазар, аԥышәа иҳамоу, аԥышәа еибаҳҭароуп. Ҿыц аԥсихологиа аԥсҭазаараҿы ҿыц иҟоу ҳаҳароуп. Арҵаҩцәа аԥсихологцәа рыквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа мҩаԥыслоит мчыбжьык. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 5-11, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.